Мызд афойнадыл фидын, ног куысты бынӕттӕ скӕнын, уыимӕ чи ис, уыдон бахъахъхъӕнын. Дзанайты Барисы разамындӕй уыд цӕрджытӕн куыст дӕттыны фарстаты фӕдыл ӕмбырд. Уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй республикӕйы хӕстгонд цӕуы сӕрмагонд паддзахадон программӕ. Йӕ ӕууӕлты тыххӕй радзырдта профилон комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. Бӕлвырддӕр та, цавӕр къахдзӕфтӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй сӕйраг аххосӕгты тыххӕй мызд фидыны мадзӕлттӕ куыст дӕттыны комитет йӕхимӕ райса. Аххосӕгтыл, зӕгъӕм, нымад цӕуынц, санкциты фӕстӕ цы фӕстиуджытӕ фӕзынд, уыдон. Уымӕ гӕсгӕ йӕ архайд кӕмӕн фӕкъуылымпы, уыцы куыстуаты специалисттӕн-иу дзуапдӕттӕг комитет ӕрвылмӕй рахай кӕндзӕн 25 000 сомы. 2400 сомы. Дзанайты Барис бабар кодта хуымӕтӕг кусджыты ӕмӕ бизнесы минӕвӕрттимӕ фембӕлдтытӕ арӕхдӕр аразын. Министерству экономического развития нашей республики, Министерству промышленности и инвестиций, Министерству сельского хозяйства обеспечить взаимодействие со всеми крупными работодателями и субъектами малого предпринимательства на предмет рисков их деятельности. Сегодня многие наши бизнесмены столкнулись с такой проблемой. Тесный контакт позволит выявить все те проблемы, которые существуют. Особое внимание уделить состоянию системообразующих предприятий. Мы с вами определили перечень, мы направили их на согласование правительства Российской Федерации, там их утвердили, поэтому внимание им тоже необходимо уделить, чтобы люди чувствовали поддержку.